Azul, azul, akka tettwalim aɣwal Ḥifid n Lirǧen, akini izedɣen sennig yiwen upuṭu, bezgen, lexsen akken yettlaqa, imi yewwet ugeffur fell-asen, ula d lɛecc-nsen yebzeg. Mi ssarden, d lɛali. I rebɛa yid-sen, atan wid imawlan-nsen srafgen s anda rran. Atan ad yeffeɣ-d ciṭuḥ deg yiṭij tura. Ça va. Mi aṭas yewwet n ugeffur deg yiḍ fell-asen. Am win n kukra, nna-yas, imi ad ḍeggren iman-nsen d akessar. Voilà, lḥala i d-yerǧan dakini di temdint n Tizi Wezzu, ar iqjan-nsen gellen waman. Voilà. Mazal ur zmiren ad srifgen, bien sûr, mazal-iten d iqẓaẓ. I rebɛa yid-sen ttemdeggaren dihina. C'est vraiment dramatique. Ma ad netbeɛ akka, ad nwali akked amek ara faken. Tettwalim tamdint n Tizi Wezzu, yewwet ugeffur, mazal c'est chargé, igenni chargé, akka tettwalim. Aywa. Ass-akini, bien sûr, aql-aɣ d ass n ssebt 20 mayu 2023, 20 mai 2023, attan akkagi ǧwayet 9. Voilà. Aṭas n leɛcuc i yellan sennig ipuṭuten n trisiti dakini di temdint n Tizi Wezzu. Atan yiwen upuṭu diɣenni, d lɛecc i Bellireǧ. Akka tettwalim ar dakini. Ula d wihna yesɛa tarwa-s, meɛna asemmiḍ akini yerwi-ten. Yerwi-ten usemmiḍ akini, hatan. Apuṭu dihina, ata wayeḍ da, yeqreb cwiya. Anda-t, anda-t? Atan daki. Ad t-tettwalim daki. Ad t-id-nessemɣer. Voilà. Llan wiyaḍ, yella wayeḍ dakini. Tama yakini. Yakini. Mačči da. Ata. Yakini diɣen llan waḥed n tlata Ubellirǧen i d-ilul. Meɛna bezgen, lexsen akken yettlaqa. Wama tura wikini, tettwalim amek i ttbinen. Akka teẓram d lɛali-ten Ibellirǧen, zik ttruḥun ar yigran bac setten izerman, iḥerbebba, tiyiti, voilà. Tura ttruḥun ar fast food-nsen, les décharges, malheureusement. Ttuɣalen-d mesxen, mačči kra. Voilà, tanemmirt, bonne journée.